Ti di wan gwadd Sam Pierce I weld y motorbike. Ie. I atgoffa fod am yr amser gynt bod o'n gwerthu nhw ac yn trwsio nhw. A lle oedd I siop? Yn y Stryd Fawr. Yn Penrhyndeudraeth? Ie. Di mi. Pwy sy'n meddwl bod Penrhyndeudraeth digon o le I werthu motorbikes de? A faint oedd nhw radeg yno, Sam? Ti'n cofio? Ti'n cofio Gwynedd? 217. Dyna faint fas efo. Ond y fwy o bobl yn defnyddio motorbikes radeg yno? Especially scooters. Ie. A gan fod nhw'n radio'r rhedeg mwy na... Ie. A bobl yn mynd I gwaith. Ie, dyna beth dwi'n feddwl, ie. A wedyn mae rwan maen nhw'n prynu ceir, neu rwan dwi'n clywed maen nhw'n mynd yn ôl I scooters a... Petrol mor ddryd. Petrol mor ddryd, ie. Insurance y beth mwy dda. Ie. Insurance y ddryd ydy. Ie. O, so rai chi oedd yn trwsio nhw, hefyd. A be arall o'ch chi werthu yn y siop? O, Beics bach fi, beics bach o. Ie, pws beics e. O, ie. O, scooters. O, scooters, ie. Scooters. Ond beics, adag sgwrsio pe fynd I ysgol Belmo. A dyn bydd chwienni yn dweud os ydi basio fe da gyd I beic. A dyn o'n I o'n I cael aml o gwsmeliad. Adag yn dyn o'n boom time. Ie. Ac Nadolig yn y gwerthu fa. O, sgwrs Nadolig, ie. O 30, dim byd yn beth ydych chi yn y gwerthu gwerthu o 30 yn... A faint oedden nhw, rwle o gwmpas be, fas y beic newydd? Beic da, oedd nadwyd da, de, yn 30. Oedd, hynny lot o bres. O, lot o bres, oedd, ond hwnnw yn beic da, de. Ie. BSA oedd nhw. Ie. Oedd yn mynd yn ôl dipyn o ganddo. Ie. Doedd ddim yn beic I fi pan i'n ifanc. Do? Yn y siop. Ie. Norman, 125. Norman? 125cc. Dwi'n ei oed cyntan I fwrthu nhw. Mwawd roi oedd yna dag yn dweud. Dyna ni brynu o'r alim. Dyna oed yn mynd I fanna. O! A Garej Pierce I Gwynedd, neu ddau I Gwynedd o? O, wir. Be nes ti brynu ganddo fo Gwynedd? BSA Bantam, dwi'n dweud. Ie. O ti'n licio I ni? A yn ymwneud beth o'n fod I wneud. Ie. Mae'n gweithio na. Wrth I amwy o'n... O chi'n trwsio nhw yn y siop hefyd? O na, rhaid I mi oedd o rhaid. Ond chi'n bersonol? Ken ddim o gwmpas amdano. Oedd o'n dysgu. Ond i'r ysgol yn gwneud. A ti'n mynd ffansio cael troi ar hwn? Na, mae hwn y dyn. O, dyna ddangos. Newydd. Ie. A beth sgyn ti yma, Ken? O, dwi'n ffilm dyn nhw. A beth sy'n special am hwnna? Wel, gath hwn I wneud, I seinio yn yr 60au. Diwedd 50au. Enfield bullets, ond mae wedi cael ei ail adeiladu wan yn India. Reproduction di hon? Ie. Ond i'r specifications? Ie, mae'n dal yr un hen 500 bullets India. O, ie. Beth. Ond wedi gwella dipyn, wedi disc brakes wrth iddyn nhw. Y blaen ar... O, ie. Ie. 5-speed gearbox. A be oedd radeg yno? Pedar o... Mae'n dal yn edrych yn peth o mwyn i lai. A beth sy'n dda am y motorbike yma then, sydd yn... Wel, mae o'n original a wreiddiol, dydi. O, ti'n gweld? Ac oedd o, sa'n byd i gael newid yno. A be di hon? 4 gears, 5 gears? 4 gear. 4 gear, dyna nhw arfer y bod, ie? 6 volts, battery. A be, Sam? Reverse. Reverse? Sy'n special ar hwn, wrth gwrs. Ie. Di'r bathtub mae'n galw hwn. Mae'n upside down bathtub, dydi. O, ie. A debyg I bathtub. Ydy dwi'n gweld, ie. Mae lot yn galw hwn. Ie. Gael trwnt y fawr.
Be, dos o bod y llythrenau... Dyna fod y ffordd arall. Na, ma' hwnnw'n iawn hwn, sy. Ie. Hwn, sy. Hwnna fod yn y blaen, ie. Ma' Tapio hwnna'n lawr. iawn, de. Gofyn i rhywun i frifo o de. O,